NIOS कक्षा 10 अंग्रेजी पुस्तक 2 पाठ 27 शीर्षक द पैरट हु वुडंट टॉक। महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर। यहाँ प्रश्नों का संकलन पिछले 10 वर्षों में परीक्षाओं में पूछे गए पैटर्न पर आधारित है। विद्यार्थियों की अच्छी तैयारी और ज्यादा समझ हेतु यहाँ सभी प्रश्नोत्तर हिंदी व अंग्रेजी दोनों रूपों में प्रस्तुत है। हिंदी सेक्शन। प्रश्न 1। लोग तोते को पालतू जानवर के रूप में क्यों रखना पसंद करते थे? उत्तर। लोग तोते को पालतू जानवर के रूप में रखना पसंद करते हैं क्योंकि वे मानव आवाज की नकल कर सकते हैं। प्रश्न 2। पक्षियों को पालतू जानवर के रूप में रखना किसे पसंद नहीं था और क्यों? उत्तर। लेखक पक्षियों को पालतू जानवर के रूप में रखना पसंद नहीं करते थे क्योंकि उन्हें पिंजरों में रहना पड़ता है। प्रश्न 3। तोता किसे पसंद नहीं करता था? उत्तर। तोता रूबी आंटी को पसंद नहीं करता था। प्रश्न 4। आंटी रूबी तोते के प्रति शत्रुतापूर्ण क्यों हो गई? उत्तर। एक दिन आंटी रूबी ने अपना चेहरा पिंजरे के पास कर लिया, तोते ने उसका चश्मा उतार दिया जिससे उसका रवैया तोते के प्रति शत्रुतापूर्ण हो गया। प्रश्न 5। तोता पिंजरे से कैसे भागा? उत्तर। एक दिन लेखक ने तोते को दोपहर का भोजन दिया और जानबूझकर पिंजरे का दरवाजा खुला छोड़ दिया। इसके बाद तोता उड़ गया। प्रश्न 6। तोते की बात सुनकर आंटी रूबी क्रोधित होकर घर में क्यों दौड़ पड़ी? उत्तर। एक दिन तोता लौटा और मामी रूबी को देखा। तोता उससे वही कटु शब्द कहने लगा जो वह उससे कहा करती थी। इसने कहा, तुम सुंदर नहीं हो, तुम सुंदर नहीं हो, बोल नहीं सकती, गा नहीं सकती, नाच नहीं सकती। इससे वह नाराज हो गई। वह घर से भाग गई। गद्यांश। प्रश्न और उत्तर। तोता आंटी रूबी ने एक चिड़िया पकड़ने वाले से खरीदा था जो हमारी सड़क के सभी घरों का दौरा करते थे। पिंजरे में बंद पक्षियों को रंग बिरंगे तोते से लेकर चिरचिल्ली छोटी मुन्नियों और यहाँ तक कि आम गौरैया को भी बेचती थी, जिन पर रंग लगा होता था और कुछ के रूप में निकल जाती थी। विदेशी प्रजाति। न तो दादी और न ही दादा पिंजरे में बंद पक्षियों को पालतू जानवर के रूप में रखने के इच्छुक थे, लेकिन आंटी रूबी ने धमकी दी कि अगर उन्हें अपना रास्ता नहीं मिला तो वह गुस्से का आवेश कर लेंगी और आंटी रूबी के नखरे देखने में भयानक थे। वैसे भी वह तोते को रखने और उसे बोलना सिखाने की जिद पर अड़ी रही। लेकिन चिड़िया ने मेरी चाची को एक पल के लिए नापसंद कर दिया और उसके सभी आडंबरों का विरोध किया। प्रश्न 1। इस गद्यांश के पाठ का नाम बताएं। उत्तर। तोता जो बात नहीं करता। प्रश्न 2। इस पाठ के रचयिता कौन है? उत्तर। रस्किन बॉन्ड। प्रश्न 3। किस चिड़िया को किसने खरीदा? उत्तर। आंटी रूबी ने एक तोता खरीदा। प्रश्न 4। रूबी आंटी ने चिड़िया कहाँ से खरीदी? उत्तर। उसने चिड़िया पकड़ने वाले से चिड़िया खरीदी जो गली के सभी घरों में गया था। प्रश्न 5। रूबी माणिक चिड़िया को क्यों रखना चाहती थी? उत्तर। आंटी रूबी पक्षी तोते को बातचीत सिखाने के लिए रखना चाहती थी। प्रश्न 6। पक्षियों को पालतू जानवर के रूप में कौन नहीं रखना चाहता? उत्तर। लेखक के दादा और दादी पक्षियों को पालतू जानवर के रूप में नहीं रखना चाहते थे। English section. Important questions and answers. Question 1. Why did the people like to keep parrots as pets? Answer. The people liked to keep parrots as pets because they could mimic the human voice. Question 2. Who did not like to keep birds as pets and why? Answer. Author did not like to keep birds as pets because they have to be kept in cages. Question 3. Whom did the parrot not like? Answer. The parrot did not like Auntie Ruby. Question 4. Why did Aunt Ruby become hostile towards the parrot? Answer. One day Auntie Ruby put her face close to the cage, then knocked off her spectacles so she became hostile towards the parrot. Question 5. How did the parrot escape from the cage? Answer. One day, the author gave the parrot its lunch and then deliberately left the cage door open. After that the parrot flew. Question 6. Why did Auntie Ruby become angry and ran into the home away after hearing the parrot? Answer. One day the parrot returned and saw Auntie Ruby. The parrot began to say the same unkind words to her that she used to say to it. It called out, "You are no beauty, you are no beauty. Can't talk, can't sing, can't dance." This made her angry. She ran into the home. Passage. Questions and answers. He had been bought by Auntie Ruby from a bird catcher who would visited all the houses on our road, selling caged birds ranging from colorful budgerigas to chirpy little munias and even common sparrows that had been dabbed with paint and passed off as some exotic species.
Neither Granny nor grandfather were keen on keeping caged birds as pets, but Auntie Ruby threatened to throw a tantrum if she did not get her way, and Auntie Ruby's tantrums were dreadful to behold. Anyway, she insisted on keeping the parrot and teaching it to talk. But the bird took an instant dislike to my auntie and resisted all her blandishments. Question 1. Name the lesson of this passage. Answer. The parrot who wouldn't talk. Question 2. Who is the author of this lesson? Answer. Ruskin Bond. Question 3. Who bought which bird? Answer. Auntie Ruby bought a parrot. Question 4. Form. Where did Auntie Ruby buy the bird? Answer. She bought the bird from a bird catcher who would visited all the houses on the road. Question 5. Why did Auntie Ruby want to keep the bird? Answer. Auntie Ruby wanted to keep the bird, the parrot, to teach it to talk. Question 6. Who did not want to keep the birds as pets? Answer. Author's grandmother and grandfather did not want to keep the birds as pets. Prastuti Samapan. Aapka dhanyavad. Disclaimer. This notes has been made after a lot of research, yet the accuracy of the answers may vary. The author assumes no responsibility or liability for any errors or omissions in the content of this notes.